Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг та ногӕй бабӕрӕг кодта Алагиры район. Республикӕйы разамонӕг фембӕлд Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы цӕрджытимӕ. Адӕм тыхсынц, дон сӕм ӕвзӕр кӕй кӕлы, куысты бынӕттӕ кӕй нӕй ӕмӕ фӕсивӕд хъӕуӕй кӕй лидзынц, уыцы фарстатӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын цӕмӕй баххуыс кӕндзӕн, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Фыццаг фарста ахсджиагдӕртӕй иу радта йӕ хъӕуы скъолайы директор. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ се скъола ныр 42 азы бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Ахуыргӕнджытӕ дзы сӕхи тыхтӕй сӕ бон цы у, уымӕ базилынц, фӕлӕ уый фаг нӕу. Цартӕ тӕдзынц, зымӕджы та рудзгуытӕй дымы. Это замена окон, дверей, полов, отопительной системы, фасада школы. Вот это неотложная задача, я думаю, что. Что касается замены стеклопакета, эта площадь составляет у нас 495 квадратных метров. Фасад школы рушится у нас. И частичная, чтобы мы произвели хотя бы частичную штукатурку, эта площадь составляет 200 квадратных метров. Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕн цалцӕджы куыстыты сметӕ скӕнын, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн та уыцы хӕрдзтӕн фӕрӕзтӕ радих кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ министртӕ ӕппынӕдзух вӕййынц цӕрджытимӕ фембӕлды. Уый та уымӕн, ӕмӕ бынаты фадат уа ӕвӕстиатӕй фарстатӕн дзуӕппытӕ ссарынӕн. Зонын ӕй, цард зын у тӕккӕ не ппӕт хъӕубӕсты дӕр. Фӕлӕ йӕ уый тыххӕй зилӕм, цӕмӕй иумӕ ныхас кӕнӕм, ӕргом ныхас акӕнӕм, ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст куыдӕй загътон, афтӕ уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ вӕрд цӕуа уый, ӕмӕ сӕ цӕмӕй ххӕст кӕнӕм, уый. Цалдӕр хатты цӕрджытӕ систой, сыгъдӕг дон сӕм кӕй нӕй, уыцы фарста. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕтӕлтӕ хъӕуы раджы базӕронд сты. Доны хӕрзхъӕддзинады фарста дӕр фӕстейы аззайы, уӕлдай тыхст бынӕттон цӕрджытӕ фӕкӕнынц, ӕппындӕр куы нал фӕкӕлы дон, уӕд. Бирӕгъзӕнджы ма нӕй канализаци дӕр. Алагиры районы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсен куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм фарста лӕууы Алагиры дӕр. Рох не сты. Сӕ аиуварс кӕныныл кусынц, фӕлӕ йын хъӕуы рӕстӕг. Нӕ сӕргълӕууӕг нын бавӕрдта тынг хорз ныфсытӕ доны тыххӕй дӕр, спортплощадкӕйы тыххӕй дӕр, бирӕ хорз хабӕрттӕ. Мӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм уый тыххӕй. Йӕ къухы куыд бафтой, уыцы хабӕрттӕ, уыцы хъуыддӕгтӕ, ахӕм арфӕ йын Хуыцау ракӕнӕд. Уымӕй уӕлдай ма бирӕгъзӕнджы цӕрджытӕ мӕт кӕнынц, фӕсивӕд хъӕуӕй кӕй лидзынц горӕтмӕ, ууыл. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ нӕй фӕсивӕды рӕзтӕн. Нӕй дзы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ, хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ цӕуынц Алагиры скъоламӕ. Уӕдӕ куысты фарста та у бынтон ахсджиаг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг радзырдта Цӕгат Ирыстоны рӕзты пълӕнтты тыххӕй. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ стыр куыст цӕуы инвесторты нӕ республикӕмӕ ӕрбаздахыныл, уӕлдайдӕр не мзӕххонты. Ныридӕгӕн дӕр бирӕ бантыст ацы хъуыддаджы. Зӕгъӕм, гӕнӕн ис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзына цырӕгътӕ уадзӕн завод, стӕй ма тӕрсбӕласӕй хӕдзары дзаумӕттӕ аразыны куыстуат. Ӕгайтма йӕм уыйбӕрц хъару разынди, ӕгайтма йын уыйбӕрц рӕстӕг разынди, ӕмӕ мӕнӕ хъӕутыл зилы. Иу хатт дӕр ма йӕ зӕгъын, уӕлӕ фыццаджыдӕр хохы хъӕутӕй мӕгуырдӕр ӕвӕццӕгӕн уавӕры ничи, мӕ йордыгӕй кӕй байдыдта, уый йе рдыккаг хъӕу та кӕдӕм ӕрбацыди, уый сты бирӕгъзӕнг, ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕнтысӕд ын. Бирӕгъзӕнджы цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн фембӕлды тыххӕй. Битарты Вячеслав зӕрдӕ бавӕрдта, се ркӕсинаг фарстатӕ аиуварс кӕныныл сын кӕй бакусдзӕн. Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Чочиты Ибрагим, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.